Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Որքան հարուստ է քրիստոնէական եկեղեցին սուրբերով։ Սուրբերը մեզ նման սովորական մարդիկ էին, սիրելիներ, սակայն յաղթեցին մեղքին, յաղթեցին սատանային Քրիստոսի հանդէպ իրենց ունեցած ամուր հաւատքով եւ կառչածութեամբ։ Սուրբերը, սիրելիներ, առաքինութիւններով զարդարուեցան եւ նոյնիսկ նահատակութիւն յանձն առին, սակայն երբեք չուրացան Տէր Յիսուս Քրիստոսը։ Սուրբերը մեր մեծ եղբայրներն են, մեր քոյրերն են։ Անոնք Աստուծոյ սիրելի զաւակներն են եւ Աստուծոյ ընտանիքին մաս կը կազմեն։ Սուրբերու վարքագրութիւնը, վկայաբանութիւնը ընթերցելը եւ սորվիլը անոնց մասին երկու կարեւորութիւն ունի, սիրելիներ, մեզի համար։ Առաջին, նախ անոնց կեանքի օրինակով մենք ալ, սիրելիներ, կրնանք հաւատքի օրհնեալ կեանքով ապրիլ, որովհետեւ երբ գիտենք, որ սուրբերը մեզ նման սովորական մարդիկ էին, սակայն հաւատքի ամրութիւն, զօրութիւն ցուցաբերեցին, որովհետեւ հաւատացին Քրիստոսի, կենդանի Աստուծոյ, մենք ալ, սիրելիներ, կրնանք սուրբերու օրինակով հաւատքի ամրութիւն ցուցաբերել, յաղթել մեր մէջի մեղքին ու սատանային եւ անոնց օրինակով կառչած մնալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Երկրորդ, սուրբերը երկնքի մէջ են Աստուծոյ ներկայութեան։ Եւ մենք օր մը, սիրելիներ, երբ արժանի ըլլանք երկինք բարձրանալու, պիտի հանդիպինք այդ սուրբերուն։ Ինչ լաւ պիտի ըլլայ հետեւաբար երկրի վրայ անոնց մասին իմանալ, որպէս երկնքի մէջ ուրախութեամբ անոնց հետ ողջագուրուինք։ Յաճախ մեր եկեղեցւոյ տօնացոյցին մէջ կը հանդիպինք սուրբերու անուններու, որոնց մասին քիչ տեղեկութիւններ ունինք։ Յաճախ, որովհետեւ անոնց մասին չենք կարդար, այլ պարզապէս կը կարդանք, թէ այսօր այսինչ սուրբերուն օրն է, բայց չենք հետաքրքրուիր, թէ ովքեր եղած են այդ սուրբերը։ Սիրելիներ, ես ձեզի այսօր պիտի խօսիմ կարեւոր սուրբերու մասին, որոնց յիշատակը մշտապէս մեր հայ, Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ մէջ կը տօնուի Յիսնակի չորրորդ կիրակիին յաջորդող երեքշաբթի օրը, այսինքն՝ այսօր։ Այսօր մեր եկեղեցին կը յիշատակէ Թէոպոմպա եպիսկոպոսին, Թէովնա վկային, ինչպէս նաեւ չորս զօրավարներու՝ Փասոսի, Եւսեփի, Եւտիքի եւ Բասիլիտէսի յիշատակը։ Այս բոլոր սուրբերը, սիրելիներ, կապուած են իրարու։ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը, ո՞վ եղած է անիկա։ Անիկա յոյն եղած է, սիրելիներ, եւ ապրած է Նիկոմիդիոյ մէջ։ Նիկոմիդիան այսօրուան Թուրքիոյ Իզմիթ քաղաքն է։ Անիկա եպիսկոպոսն էր Նիկոմիդիոյ եւ հաւատքով ամուր կապուած էր Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Անվախօրէն Տէր Յիսուս Քրիստոսի մասին կը քարոզէր։ Այդ օրերուն կայսրն էր Դիոկղետիանոսը, որ խիստ հալածանքը սկսած էր քրիստոնեաներու նկատմամբ, եւ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը Դիոկղետիանոս կայսրի առաջին զոհերէն մէկը եղած է։ Օր մը, երբ Դիոկղետիանոս հրամայեց Նիկոմիդիոյ ժողովուրդին, որ երկրպագեն չաստուածներուն կուռքերուն, այդ ժամանակ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը զօրութիւն ունեցաւ քաջութեամբ կանգնելու եւ յայտարարելու, թէ անհեթեթութիւն է կուռքերը պաշտելը, որովհետեւ անոնք ոչնչութիւն են։ Եւ երբ կայսրը հարցուց, թէ ով էր անիկա, ծառաները ըսին, թէ անիկա քրիստոնեաներուն առաջնորդն էր, եպիսկոպոսն էր, վարդապետը։ Եւ իր դիմացը բերել տուաւ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը եւ անոր ըսաւ Դիոկղետիանոս. «Դուն ի՞նչ համարձակութեամբ կ'անարգես մեր չաստուածները, մեր աստուածները, եւ ի՞նչ քաջութեամբ այդ բոլոր կ'ընես»։ Եւ ինք ըսաւ. «Ես պարտականութիւն ունիմ բոլոր թագաւորներուն եւ իշխաններուն դիմաց վկայելու Յիսուս Քրիստոսի մասին»։ Այդ ժամանակ Դիոկղետիանոս կայսրը, խիստ բարկացած, կը հրամայէ, որ զինք նետեն կրակով հրդեհուած վառարանի մը մէջ, բորբոքած վառարանի մը մէջ, որպէսզի այնտեղ այրի Թէոպոմպա եպիսկոպոսը։ Եւ երեկոյեան, երբ իր զինուորներով կու գայ, տեսնելու համար թէ ինչ եղած էր Թէոպոմպա եպիսկոպոսին վիճակը, կը տեսնէ որ դեռ զարմանքով, որ անիկա դեռ ողջ էր։ Եւ կրակին մէջ զԱստուած կը փառաւորէր, ինչպէս որ անցեալին Դանիէլ մարգարէի երեք ընկերները, Սեդրաքը, Միսաքը եւ Աբեդնագովը կրակին մէջ, որոնք նետուած էին Նաբուգոդոնոսոր արքային կողմէ, կրակի մէջ զԱստուած կը փառաւորէին։ Խիստ կը բարկանայ, ուրեմն, Թէոպոմպային վրայ Դիոկղետիանոս կայսրը եւ զինք բանտը նետել կու տայ։ 22 օր զինք անօթի կը պահէ։ Ոչ ջուր կու տայ, ոչ հաց կու տայ, որպէսզի անիկա տկարանայ, թուլնայ եւ կարողանայ անոր վրայ իշխել ու պարտադրել, որ կրակապաշտ դառնար։ Սակայն Թէոպոմպա եպիսկոպոսը իր հաւատքի մէջ ամուր կը մնայ։ Եւ Դիոկղետիանոս կը մտածէ, որ այս մարդը այս կրակէն ազատեցաւ կախարդութեան պատճառով։ Ուստի բանտարկելէն ետք 22 օր, երբ զինք իր դիմաց կը բերէ եւ կը հարցնէ, որ, եւ կ'ըսէ, որ ուրանայ Յիսուս Քրիստոսը, սակայն ինք կը պատասխանէ, որ իմ յոյսս հաստատուն է իմ խաչուած Աստուծոյս վրայ, սակայն քեզի յաւիտենական տանջանք կը սպասէ։ Այս խօսքին վրայ Դիոկղետիանոս կը զայրանայ եւ կը հրամայէ, որ Թէոպոմպայի երկու աչքերը հանեն։ Կը հանեն իր աչքերը եւ դարձեալ բանտը նետել կու տան։ Այդ ժամանակ, սիրելիներ, Դիոկղետիանոս կայսրը իր մօտ կը կանչէ իր ժամանակի ամենէն մեծ կախարդներէն մէկը, անունը Թէովնա։ Եւ կ'ըսէ Թէովնային, որ կը խոստանայ անոր մեծագումար վարձք տալ, շատ ոսկի տալ, եթէ կարողանայ կախարդութեամբ ետ դարձնել Թէոպոմպա եպիսկոպոսը Քրիստոսի հանդէպ իր ունեցած հաւատքէն։ Թէովնա այս կախարդը ամէն ինչ, ամէն հնար կը փորձէ, բայց չի յաջողիր։ Նոյնիսկ կը թունաւորէ զայն, թոյն կը դնէ ճաշին մէջ։ Բայց Աստուծոյ ողորմութեամբ Թէոպոմպան ամուր կը մնայ եւ անվնաս կը մնայ այդ թոյնէն։ Թէովնա կախարդը աւելի մեծ թոյն կը դնէ, աւելի շատ թոյն կը դնէ ճաշին մէջ, դարձեալ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը անվնաս կը մնայ։ Այդ ժամանակ Թէովնան ինք, սիրելիներ, կը յայտարարէ եւ կ'ըսէ, որ մեծ է քրիստոնեաներու Աստուածը եւ յաղթող է անոր զօրութիւնը։ Ես ալ կը հաւատամ խաչեալ Յիսուս Աստուծոյ։ Եւ այդ ժամանակ կատաղած Դիոկղետիանոսը Թէովնան ալ բանտ նետել կու տայ Թէոպոմպա եպիսկոպոսին հետ միասին, եւ այդտեղը, սիրելիներ, Թէովնային համար, այդ նախկին կախարդին համար օրհնութեան վայր կը դառնայ, որովհետեւ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը անոր կը քարոզէ Յիսուս Քրիստոսի մասին, անիկա կը հաւատայ Յիսուս Քրիստոսին, կը մկրտուի եւ մկրտութեան անունը կը դնէ Սինեսիոս։ Սինեսիոս կը նշանակէ, սիրելիներ, լի հասկացողութեամբ, հասկացողութեամբ լեցուն։ Եւ ապա դարձեալ, սիրելիներ, երբ Դիոկղետիանոս իր դիմաց կը բերէ, իր դիմաց կանչել կու տայ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը, եւ վերջին անգամ ըլլալով խստութեամբ կը հրամայէ, որ ուրանայ Յիսուս Քրիստոսը եւ կուռքերը պաշտէ, սակայն երբ անհողդողդ կը մնայ, անսասան կը մնայ իր հաւատքի մէջ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը, ահաւոր տանջանքներու կ'ենթարկէ զինք եւ ապա գլխատել տալով կը սպաննէ։ Այսպիսով Թէոպոմպա եպիսկոպոսը կը սպաննուի։ Իսկ Թէովնան, այդ նախկին կախարդը, կը փորձէ Դիոկղետիանոս զինք դարձեալ տարհամոզել, որպէսզի ետ դառնար կռապաշտութեան, սակայն երբ ան ալ ցոյց կու տայ անհողդողդ, անսասան հաւատք, զինք ողջ ողջ փոսի մէջ կը դնեն, կը թաղեն զինք եւ այդպիսով կը նահատակուի Թէովնա վկան։ Ապա, սիրելիներ, չորս զօրավարներ, որոնք պահակութիւն կ'ընէին Թէոպոմպայի բանտարկութեան ժամանակ, երբ անոնք կը տեսնեն Թէոպոմպա եպիսկոպոսին հաւատքի ամրութիւնը, համոզուածութիւնը, կը տեսնեն նաեւ Թէովնայի նահատակութիւնը, անոնք ալ կը յայտարարեն, որ կը հետեւին այն Աստուծուն, որ Թէոպոմպա եպիսկոպոսը կը քարոզէր, Յիսուս Քրիստոսի։ Դիոկղետիանոս կայսրը ահաւոր բարկացած, նախ, սիրելիներ, զանոնք իրենց զինուորական պաշտօնէ կը զրկէ, երկրորդ, անոնց հարստութիւնը իրենց ձեռքէն կը խլէ եւ բանտ նետել կու տայ։ Որքան կը փորձէ զանոնք տարհամոզել, երբ չի յաջողիր, այդ ժամանակ իւրաքանչիւրին տարբեր ձեւով նահատակել կու տայ, սպաննել կու տայ։ Փասոսը, սիրելիներ, անոր մարմինը կտոր-կտոր կ'ընեն, այդպիսով կը նահատակուի։ Եւսեփը մուրճերով, հաստ մուրճերով Եւսեփի մարմինը կը ջարդեն եւ այդպէս կը նահատակուի։ Եւտիքը, սիրելիներ, չորս ցիցերու վրայ կ'ամրացնեն անոր ձեռքերն ու ոտքերը եւ ցիցերը կը բանան եւ անոր մարմինը կտոր-կտոր կ'ընեն, կը բաժնեն եւ վերջապէս Պասիլիդէսը, սիրելիներ, դժբախտաբար Պասիլիդէսի փորը կը բանան եւ անոր փորոտիքը դուրս կը թափեն եւ այդպիսով այս չորս զօրականները կը նահատակուին Քրիստոսի հանդէպ իրենց ունեցած հաւատքին համար։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, սուրբեր, որոնք հաւատքի ամրութիւն ցուցաբերեցին, որոնք տոկացին ամէն նեղութեանց, դիմացան ամէն դժուարութեանց, սակայն երբեք իրենց հաւատքը չլքեցին։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, այսօր շատ են այն մարդիկը, որոնք ամէն պզտիկ նեղութեան դիմաց իրենց հաւատքէն կը հեռանան։ Կ'ըսեն. «Այլեւս պիտի չաղօթենք, այլեւս եկեղեցի պիտի չերթանք»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Աստուած աղօթքս չլսեց։ Սիրելիներ, այս նահատակները, այս սուրբերը ամէն տեսակ անարգանք կրեցին, ամէն տեսակ տանջանքի ենթարկուեցան եւ սակայն իրենց հաւատքի մէջ ամուր մնացին։ Ամուր մնանք մեր հաւատքի մէջ։ Հեռու մնանք կռապաշտութենէ, ամէն տեսակ կռապաշտութենէ։ Հեռու մնանք, սիրելիներ, ամէն տեսակ այս աշխարհը խաբող խաբկանքներէն եւ Քրիստոսի հանդէպ մեր ունեցած սիրով կարողանանք դէմ դնել սատանային։ Ահա թէ որքան կարեւոր է սուրբերու կեանքը սերտելը, որպէսզի, սիրելիներ, անոնց ապրած կեանքի օրինակով մենք ալ առաջնորդուինք։ Բարեխօս կը համարենք, սիրելիներ, նաեւ այսօր եւ այս մեծ սուրբերը, Թէոպոմպա եպիսկոպոսը, Թէովնա վկան եւ չորս զօրավարները, որպէսզի Տիրոջ մօտ բարեխօսեն մեզմէ իւրաքանչիւրին համար, որպէսզի մենք ալ կարողանանք իրենց ցուցաբերած հաւատքին պէս հզօր հաւատք ցուցաբերել, կառչիլ մեր քրիստոնէական հաւատքին եւ մեր ազգն ալ ամէն տեսակ թշնամիներէ դուրս գայ, սիրելիներ, պաշարումներէ դուրս գայ եւ կարողանայ հաւատքի ամրութեամբ Տիրոջ օրհնեալ զաւակները, վկաները դառնալ։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ օր ձեր բոլորին։